Tong, belegot aje lu kerjaannye. Iye nyak, gerah habisannye. Ayo, siape yang tau artinye blegot? Blegot tuh artinye nggak pake baju, cuman pake celane aje. Kalo kate orang tue kite dulu, blegot diambil dari bahase Inggris, black artinya hitam, gold artinya emas, yang artinye hitam emas. Kompeni pade nyebut orang tue kite dulu begitu karena pade item-item tapi kuat kerjenye, jadi bagaikan emas yang menghasilkan. Nah, orang Betawi dengernya ape asal nyebut aje, makenye jadi dah blegot.